êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei. Si ngă drei ƀuh ênguôt snăk. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo Yuăn dôk ktư̆ juă, Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk krư̆ đăl msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, leh Yuăn Dhŭng hŏng Yuăn Dưr bi lir mbĭt si ngă. Hlei pô ñu ngă jhat, snăn ñu hriê ngă jhat. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Anak Êđê drei, anak Jrai, anak Mnông, anak Mhar. Si ngă ñu ngă. Snăn drei ƀuh diih kâo, si ngă ñu ngă. Ñu mă, si ngă ñu mă. Ñu mă drei, msĕ si nao hma tập đoàn tập thể amĭ ama drei. Êsei huă djam ƀơ̆ng amâo mâo ôh. Hdĭp knap snăk nao ngă brei bruă kơ Yuăn klin mung, ngă brei bruă kơ Yuăn klin mang. Snăn đa đa kâo ƀuh, msĕ si nao đăp êa, nao ngă lŏ hma kơ knŭk kna klin ti kinh tế mới, nao hdih ƀuôn Čuôr Knia. Đa đa nao ti nao đăp êa kao ñu lač, dŏ ară anei hĭn anăn. Nao msĕ si nao hdih trường Đại học Tây Nguyên. Đa đa ti anôk, msĕ si ti ƀuôn Trăp dih, huyện Lắk dih, ênguôt snăk. Ôi ƀuôn sang yang ƀuôn drei, ư̆ êpa knap mñai, djiê ư̆ djiê êpa, ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Snăn nao jing brei hlŭn Yuăn mung mang yơh, leh mâo êsei, mâo mdê, mâo braih ba wĭt kơ knŭk kna klin ñu ti Ƀuôn Thuôt, msĕ si êlan Lê Hồng Phong, leh anăn êlan dŏ ñu pia Phan Bội Châu hruê anei anăn. Tinăn yơh, anôk sang Phật tinăn. Jing lăk jao, kâo ƀuh ti ală kâo. Ênguôt snăk. Leh kơ gŏ tinăn, si ngă, hlŏng kơ hruê anei, Yuăn dôk ktư̆ juă, Yuăn dôk ngă jhat ƀai. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa djuh drei jih bha Yuăn leh ênguôt snăk. Snăn anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei ƀuh kơ klei anăn Yuăn ktư̆ juă. Truh kơ thŭn 2001 amâo lŏ dưi gưt ôh. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei gŭ dơ̆ng ur krao kơ klei Yuăn ktư̆ juă plah mă lăn ala êa djuh. Klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa djuh jih Yuăn plah mă. Snăn si ngă, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, Yuăn lŏ nao mă čăm, Yuăn lŏ mă biêng, Yuăn lŏ mă krư̆ đăl jai. Ênguôt snăk. Drei ƀuh si ngă, msĕ si Y Nguyen Knul 18 thŭn, Y Kur Ƀuôn Dap 17 thŭn. Ênguôt snăk leh lu mnuih mkăn đa đa hlŏng đuôm ƀă hruê mlam anei. Đa đa dua blư̆, đa đa tlâo blư̆ lŏ nao. Snăn kơ jih jang Yuăn ngă jhat ƀai anăn. Yuăn bi mdjiê đa đa ênguôt snăk msĕ si mục sư Đinh Diêm. Drei ƀuh si ngă, snăn kơ jih jang klei Yuăn ngă jhat ƀai, klei Yuăn ktư̆ juă plah mă lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Hruê anei si ngă, snăn tơdah diih đăo Aê Diê, phung amĭ ama, amĭ nai prŏng ayŏng amai adei diih thâo yơh. Diih ƀuh yơh, Aê Diê lĕ, Aê Diê wĭt lač điêt kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai drei hruê anei. Drei ƀuh ăt mơak mơh. Si ngă, mâo sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn, si ngă, dôk ti ala dap kngư čư̆ čhiăng amâo lŏ dưi ôh, Yuăn tiŏ mă, Yuăn tiŏ mdjiê, Yuăn truy nã, snăn đuĕ ti trại Ratanakiri. Hlei pô anăn jing Wa Ralan Ngôl. Leh anăn ñu nao ti čar Amêrik truh thŭn 2021. Ăt lŏ truy nã dơ̆ng mơh čiăng lŏ nao mă, čiăng lŏ bi mdjiê tinăn dơ̆ng mơh. Ƀiădah si ngă, ênuih pưih anăn hĕ ñu mă, msĕ ŭn, msĕ mnŭ, msĕ êmô, msĕ kbao, amâo mâo ôh. Tơdah ih čiăng mă ŭn mă mnŭ ih khăm blei, ih êmuh pô ñu mơh. Pô ñu brei kơ ih dưi, pô ñu amâo brei ih amâo dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn. Drei ƀuh si ngă. Snăn hră anei hĭn. Si ngă, Wa Ralan Ngôl lŏ nao dơ̆ng, lŏ hưn jih jang kơ klei knŭk kna klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Leh wăt kơ asei mlei ñu pô msĕ snăn. Ñu pô mtam ñu nao hưn. Snăn Aê Diê wĭt lač điêt kơ bruă Yuăn ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Plah mă lăn ala êa djuh drei. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Snăn hruê anei jing hruê tal dua ñu lŏ nao ti anôk anăn jing ti bang Summit, ti Washington DC, drei ƀuh. Ñu lŏ nao hruê anei, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei srăng dlăng kăp dlăng. Ƀuh ñu mtă, ñu lač msĕ si cuốn băng video ñu mơĭt kâo. Brei diih jhŏng hưn kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala djuh drei bi mdjiê diih. Snăn wa ñu mtă anei, diih ƀuh mơh. Brei diih jhŏng hưn, đăm dăp ôh ñu lač. Yua ya ngă ñu pioh hưn hŏng kbŭt čar gŭm, găp anei jih pul ah. Msĕ snăn. Ñu amâo mâo lŏ mdăp ôh. Snăn kâo čiăng kơ arăng thâo mkra, arăng wĭt lač kơ jih jang klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Plah mă lăn ala djuh drei msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Si ngă, wa hưn jih, mdah jih, yăl dliê jih. Ti anôk ñu mă, ti anôk ñu ngă jhat, leh ti anôk ñu mă krư̆, leh ti anôk hlei pô djiê ƀơi sang war, leh hlei pô wĭt sang war djiê, snăn wa hưn jih. Wa amâo mâo mdăp ôh. Yua ya ngă, hruê anei jing hrăp leh dôk guôm, hrăp leh dôk kơ̆ng, hrăp leh dôk guôn kơ jih jang bruă ngă dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Arăng amâo mâo pô thâo, 2004, 2008. Truh hruê anei, drei ƀuh yơh. Snăn hlei pô, anăn jing wa Rlan Ngôl, ñu nao ti Nhà Trắng. Drei ƀuh yơh, drei thâo anei jing tal dua. Rlan Ngôl, leh anăn Rlan Čung, leh anăn msĕ si Siu Luar, leh anăn pă êma čô diñu, msĕ snăn. Amâo mâo hjăn diñu lu, msĕ snăn. Anăn jing jih klei knŭk kna Yuăn klin mưč mač, ngă jhat ƀai, plah mă lăn ala djuh drei, krư̆ đăl drei, bi mdjiê drei, msĕ si lu mnuih, đa đa djiê hlăm sang war. Đa đa wĭt anăn djiê, drei ƀuh leh hlăm kênh dŏ Dega News. Leh anăn msĕ si Dega Freedom, leh kênh kâo ƀuh leh. Ênguôt snăk. Ênguôt snăk. Snăn si ngă, anăn jing hruê anei. Ñu pia hlăm phung đăo lač, Aê Diê wĭt lač điêt kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă. Snăn mâo mnuih nao hưn, nao yăl dliê, nao čih báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Êbeh kơ 100 bản báo cáo leh. Hlei pô anăn jing drei ƀuh leh. Hruê anei ñu nao yơh, wa Rlan Ngôl. Amâo mâo arăng ôh, amâo mâo xa lạ ôh. Êlâo dih ñu nao leh, hruê anei ñu lŏ nao dơ̆ng mơh, msĕ snăn. Yua ya ngă, kơ klei Yuăn plah mă lăn ala djuh drei, kơ klei Yuăn kăm ghă drei đăo kơ Aê Diê, amâo brei klei êngiê ôh. Drei ƀuh, si ngă. Ti Gia Lai ñu ăl ktang tĭt mtam yơh kơ klei đăo. Kơ klei ñu ăl đăo Tin Lành Đêga, ñu amâo brei đăo ôh. Si ngă đăo anăn, ñu lač đăo kơ aê kơ ksơr, đăo kơ FULRO, đăo kơ kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê ñu lač. Ƀiădah hnơ̆ng kơ djŏ msĕ snăn, FULRO gơ̆ thŭn năm 75, năm 92 gơ̆ nao čar Mi jih yơh, amâo lŏ tuôm FULRO ôh. Ƀiădah si ngă, Yuăn klin ăt dôk lač nao đăo kơ FULRO, ih ƀuh yơh, ñu dưm mnêč, ñu mplĕ kđi, čiăng bi dưi mâo mă, čiăng bi găl ñu hŏng ala čar lăn kbŭt čar gŭm. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀiădah jih jang dŏ anăn arăng amâo mâo hmư̆ klei ñu ôh. Yua ya ngă drei amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Anăn jing drei ƀuh ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ Yuăn ngă jhat ƀai. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ala čar rŏng lăn jing nao giăm drei. Msĕ si tui dlăng kơ klei Yuăn klin dôk bi mdjiê drei. Dôk tui duah kđeh êmuh msĕ snăn. Leh jih jang klei anăn, ñu brei msĕ si mnuih kăp nao hưn kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei, djuê pul msĕ snăn. Snăn drei ƀuh msĕ si kâo lač ti Gia Lai, đăo Đêga ñu ăl snăk. Ñu mă krư̆ mă kđăl ti čăm ti biêng tăm yơh. Bi kgŭ tinăn ti Dak Lak ñu năng Tin Lành Đấng Christ. Phúc Âm. Ti ƀuôn Êa Khĭt, ti ƀuôn Čuê. Ñu ngă êdi mtam yơh ñu amâo brei kkuh mpŭ Aê Diê ôh. Leh anăn ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, Dak Lak. Leh ti ƀuôn Kŏ Mleo, msĕ si xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh ti ƀuôn Kdŭn, xã Čư̆ Pur. Ñu amâo brei ôh, ti ƀuôn Sŭt Mđưng, ênguôt snăk găp djuê pul ah. Jih jang klei anăn, klei jhat ƀai ñu si ngă, msĕ si kâo lač mơ̆ng hnuê. Hruê anei Aê Diê wĭt lač điêt. Snăn jih jang klei ñu čhĭ drei kơ Arăp Sêut, klei ñu kăm khă drei đăo Aê Diê, klei ñu msĕ si amâo uêñ kơ drei ôh dlăng msĕ si ŭn nôk dlăng msĕ si mnơ̆ng anei anăn. Snăn Aê Diê wĭt lač điêt, arăng dưm ñu luật CPC. Kgŭ tinăn msĕ snăn hruê anei sổ đen hlăm ala čar rŏng lăn. Leh anăn tơdah ñu kăn lŏ bi mlih rei, ñu kăn lŏ kdŭn lei si ngă luật ala čar rŏng lăn. srăng dưm kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Diih kâo drei kăp dlăng. Arăng dưm điêt anăn si ngă, prăk ñu, ala čar rŏng lăn, jia prăk ñu, dŏ ñu pia msĕ si Sacombank. Yơh, amâo lŏ mâo prăk ôh. Êa xăng hruê anei ăt hĭn leh mơh. Msĕ snăn. Ƀiă đuč, ngân hàng thế giới arăng kđăl leh kơ ñu. Snăn jih jang klei ñu ngă. Tơdah ñu amâo mâo mjưh mdei, tơdah ñu amâo bi mlih, amâo brei klei êngiê klei đăo kơ drei, snăn drei kăp dlăng. Prŏng yơh, arăng srăng bi klin klei jhat ƀai ñu, arăng srăng dưm ñu, ñu pia dŏ luật Magnitsky. Luật Magnitsky anei lĕ drei ƀuh hruê anei arăng dôk áp dụng kơ Tổng thống Vladimir Putin, kyua ñu blah Ukraine. Snăn, arăng đóng băng tài sản hlei pô jih jang phung akŏ rơbâo hlô rơyap. Wăt msĕ si ñu pia Nguyễn Phú Trọng, Phạm Minh Chính, leh anăn Tô Lâm, leh Tô Ân Xô, jih jang diñu arăng đóng băng jih. Leh arăng amâo brei hiu êbat ôh. Êlan anăn tăm yơh. Prăk ñu arăng mă. Diñu tơdah dôk ti ala čar Mi si ngă, arăng trục xuất wĭt Việt Nam. Tài sản ñu arăng thu. Tơdah ñu amâo mâo bi mlih ôh kơ klei jhat ƀai diñu, ơ găp djuê pul. Msĕ snăn, drei kăp dlăng kơ jih jang klei jhat ƀai, klei wê amâo srăng dưi ôh klei kpă Aê Diê lač. Ya mjeh ñu rah mjeh anăn ñu wiă. Msĕ snăn. Snăn, tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mđăk Niu dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga.